nyumba ya malamulo ya dziko la Malawi ngati kuli phungu mmodzi amene amakonda kutengetsana ndi chipani cha Malawi Congress Party ndi ayenera kukhala Wolemekezeka bambo Suleman amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Blantyre City Southeast. Ndiye lero abambo Suleman amacheza ndi atolankhani ku Lilongwe kumene amauza kuti dziko la Malawi kuti according to him dziko la Malawi Lilibe chimanga chokwanira. Komanso iwo akudandaula kuti spika wa nyumba ya malamulo Wolemekezeka Catherine Gotani Hara akumaonetsa mtima okondera mbali ya boma ya chipani cha Malawi Congress Party pamene iwo amenena kukhala munthu amene pachizungu timati impartial kapena kuti munthu opanda mbali. Iwo akunena izi chifukwa zikuoneka kuti mpekesera chabe ife tilipo mboni koma Suleman akunena kuti zikuoneka kuti Catherine Gotani Hara akuoneka kuti akufuna akukapikisana nawo pa mpando wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani chija cha Malawi Congress Party kuti akathe kuyima ndala zachichakwera ngati running mate pa chisankho cha 2025 kuti ngati ala zachichakwera atawine iwo Catherine Gotani Hara atha kudzakhala vice president kapena kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti kodi bambo Suleman anacheza bwanji ndi atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Sorry. Okay, Honourable, you have moved out of the House. You presented a report which some members of your committee are disputing some of the facts presented. Maybe just... No, not some members. It's politics playing. All the facts I have here, and I can share you. The country has no maize. And it's time we start telling people the truth. And Honourable Chisi South, Honourable Chirapondwa, is on record in this House as saying that Malawians should not be using cooking oil. Yet he's a deputy chair of the Agriculture Committee. He's on record as being given a big contract under MERA to supply at ESCOM. Currently, as I'm talking to you, he has been given a big contract on mega farms. Do you think he's going to talk bad about the government? What we are saying are facts. Where the country does not have maize. What I was saying in there was pleading because I have all the presentations from NFRA, from ADMAC, that they have no maize. From Dodma, we have that. Now, what is wrong with me saying that government should pump in more money to buy maize? When we started this last financial year, we had 67,000 metric tons in our stocks. We had insurance claim, which helped us to buy more maize. We had Africa Development Bank that also bought extra maize for us. And apart from that, World Bank paid off the banks to buy for us also that maize, which was under collateral. We had enough maize to start. But as I am talking to you now, I can challenge you. You go to NFRA. We were there as a cluster committee 4 days ago. They don't have maize. We, as a country, we don't have maize. So what is wrong? This government should understand that they need to be told the truth. They keep lying to the president that the country has maize. We have no maize. Now, what was wrong with me pleading for more money to go towards maize? That the people should feel the speaker should kick me out of the House. And let me say this to the speaker. If she wants to be a running mate at Malawi Congress Party, that should be out of parliament. She should not bring politics to parliament. As a speaker, she's supposed to be fair and neutral to all the members. What we have seen her doing in the recent past days is that any opposition member that stands to speak is being shown 105. This is because she wants to vie for the running mate of presidential election next year at Malawi Congress Party. And it's a fact she has started campaigning. So it's either she must resign as a speaker to concentrate on politics in her party. Otherwise, if she wants to maintain the speakership, she must be fair to everyone in the House. Honourable, munapereka presentation ya report lanu zikuoneka kuti simunamvani ndi ena amene ngati vice anu amene mwina zikutanthauza akuti imwe mwina zina zimangoika maganizo anu osati ine zonse zimene ndalankhula zili mu report. Boma ili silifuna kuti ziuzidwa zoona. Chaka chatha mmene timayamba chaka chatha tinali ndi chimanga ku nkhokwe kwathu chokwana 67,000 tons. Komanso tinali ndi ndalama zimene tinapatsidwa ku insurance ya climate change. Mukumbukire nanu 7.8 billion tinaguliraso chimanga. World Bank inatigulira chimanga. African Development Bank tinali ndi chimanga chokwanira choyambira. Pano ndikulankhula pano
tinali ku NFRA mulungu wathu omwewo kulibe chimanga olothumba. Chimanga chimene chinasalira 15,000 tons atenga dotma china akugawira anthu kukhotakota china akupanga mmene akugawira ma district. Kulibe chimanga panopa kulibiretu chimanga. Ndiye ndizodabwitsa kuti honorable member ku Nchisi South achirapondwa omwewo ananena kuti Malawi asamadye mafuta ophikira chifukwa sangakwanise. Omwewo sanapasidwa contract yayikulu kumera kuti achite supplies nthu Eskom. Omwewonso padakali pano apasidwa contract yayikulu kuti alime chimanga under mega farm. Muganiza kuti angalankhule zolakwika za boma sizingatheke. Koma boma ili lizindikire kuti tikuyenera kumaluza zoona. Mdziko muno pano tikulankhula pano tili ndi chiopsezo cha njala. Koma tikuyambira pa zero. Nkhokwe kwathu kulibe chimanga. Kubwera ma floods. Chimanga chathu sichinachite bwino. Fertilizer anthu sitinapase okwanira taberabera ndalama zawo za fertilizer. Tili pa chiopsezo. Tikauza chilungamo kuti apereke ndalama zogula chimanga talakwitsa. Ndiye a speaker anditulutsa chifukwa kuti ndikupempha kuti boma lonjezere ndalama tigule chimanga. Koma ndimafuna ndiauza speaker kuti a speaker ngati mufuna kupanga ndale za kuchipani kapangeni koma mupange resign ku speakership. Chifukwa apa taona mmene zikukhalira posachedwa apa mukulowesa ndale mu nyumba ya malamulo. Member wa opposition akangoti alankhule mukuntulutsa. Member wa opposition akatalankhule mukumuopseza. Zonsezi tikuziwa mukupangira ifa yokuti mufuna mukhale running mate wa kuchipani cha Congress, Malawi Congress Party. Ndiye musankhe chinthu chimodzi chifukwa ngati mufuna kukhalabe speaker mukhale fair, mukhale ndithu pakatikati pa wina aliyense tonsefe ndife ma members of parliament. Koma izizi mukabweresa ndale za kuchipani kwanu mu parliament siziyendamo bwino. Maperake enafe tibweresa impeachment process mu nyumba mumu. Chifukwa mmene zikuyendera sizikutisangalatsa. Thank you so much.